Bueno, hoy es el día y con mis amigos vamos a levantar los caños porque ese ruido hace mi bomba, como burbujas. O tiene un caño roto o están bajas las napas. Tengo agua todavía, pero poco caudal. El tanque te lo llenaba en 4 minutos, ahora tarda 10 minutos, es muchísimo. Así que bueno, hoy vamos a levantar los caños y vamos a tratar de solucionar el problema. Ojalá que todo salga bien. Yo sé que sí. Está el pozo, acá está la bomba. Los laburantes. 3 tiras de caño tenía, o sea, estaba a 18 metros. Y esto, ¿qué dice? No, Especificaciones de la bomba. Sí, se lo tengo que sacar una foto para... Ahí estamos, se le agregó una tira más de caño. Ahí va. Ahí va. Tenía 3 tiras de caño. Se le puso la soga para sujetar. Ahí está bajando. A ver si escucha cuando toca el agua. Ahí va la primera. Se queda de pisaje. Y ya boludeando acá. Bueno, decime algo. Bueno, esperemos que funcione de 10. Va a funcionar de 10. Bueno. Ahí está. Qué grande. Bueno, gracias, che. Bueno, bajó un poquito la potencia, ¿no? ¿O está igual? No, está bien. Vos pensás que esto pasa a un caño de 3/4, creo. Lo que va así es cuando va para la pileta. Ah, fenómeno. Pequeña reducción. Bueno, ya me tomé un pequeño descanso. El trabajo nos llevó a Mariano Coqui, a Toro, el hijo de Coqui, y a mí 1 hora. 1 hora para levantar una bomba, una motorrag de un caballo, levantarla, le agregamos la correa de sujeción, porque indudablemente estaban bajas las napas y bueno, estaba burbujeando, era el sonido que escuchábamos esta mañana. Y se le agregó una tira de caño más, se le agregaron 6 metros más. El encamisado que tiene es de 30 metros y al saber eso, listo, se saca y se ve, es sencillo, es algo muy sencillo y no justifica pagar 30.000 o 40.000 pesos para que te agreguen un caño, es una locura. Te arman todo un circo que te traen gente, que eso es un trabajo que lo puede hacer perfectamente 2 personas, el dueño de la casa y el que sabe, o si no entre 2 personas. No es necesario ser un genio, porque yo lo pude hacer cualquier persona y yo me dedico a otra cosa. Pero la necesidad a veces cuando ves que se zarpan con los precios, que es una locura, por mano de obra, en 1 hora, 30.000 pesos, ¿quién lo gana? 40.000 pesos, ¿quién lo gana? No. Después dicen que Argentina es un país solidario, no, esto ya sabemos que es una jungla y que cada uno te cobra por lo que se le da la gana y por tu necesidad, como el agua. Así que bueno, tuve mucha suerte, hicieron un caño rajado, se cambiaba el caño y listo. No es nada sencillo. Lo que ustedes tienen que exigir siempre cuando le pongan una bomba de esta es una bomba grande que tira 6.000 litros de agua por hora. Lo que la gente tiene que exigir es que la bomba tiene que estar sujeta. Por algo de fábrica vienen con 2 orejitas para sujetarla.